Purbando ke ta bai pa konektá ku nos amigo Omar Pierce tambe. Ta saka un EP, si mi no logra konektá kuné, nos ta bai los e EP si. Anto 27 mi ta bai kombersá kuné tambe. Pero otro ku mi mi tin the man himself, the head, the head, the head. Kai kabes, wak. Caribbean ke ta kiko ruman? Azovila Caribbean, kon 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 nos ta yama bo? Ah, dor ku bo kambia nomber hasi Azovila, ta preferá Azovila. Paso e motibu ku mi hasi tambe ta hopi hende konosé mi komo Caribbean, pero Caribbean ta hopi mas grandi ku mi mes. Ke mende ta mas un community, e ta un brand, e ta un platform, bo mes sa, e ta un, bo sa, e ta no solamente ami, mi tin hopi hende, tur hende ku ta forma parti di e koi, si ta ku muzik, si ta ku evento, whatever, nan tambe ta Caribbean, no ta ami so. Tremendo, tremendo, tremendo mes, Gayo, tremendo. Eso vila ta ami. Un placer di, di, di tin bo den studio. Mi ta kòrda ora ku bo a release uh, Mi Gusta. Tabata digital, marduga. Sí, bo ta kòrda? Ey. Nou, nos papia, nos papiando di koe hoy. So. No, um, great sowieso. Maar nu bisa bo rika, um, hopi, hopi nice, hopi, hopi love y respect pa bo ku bo ta, bo ta scout e muziek nan. So tin biaha nan ta bin na bo, pero tin biaha bo mes ta scout nan. Entonces mi ta hopi master. Ku bo bo ta wak nan, bo ta bo ta toka nan, bo tin bo top twenty, bo sa bo ta wak kua ta zona mihó, kua hende ta pidi mas, anto e ta e ta hopi great. Pa tur artista, no solamente pa mi, pero vooral personanan di Hulanda ku ta trahando duro, nos tur ta trahando duro por ba di, bo sa, hasi nos best den muzik, anto e ta hopi nice pa pa wak ku ku nos ta nos ta haya support kinan tambe na nos Claro nos ku si, pais. Gayo, claro ku si, tremendo. Mi ta kòrda e gusta mes un tema ku a drenta serka nos boroto, Gayo. Mi ta kòrda si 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 ku mi ta ta springtime, tabata ta den e temporada di spring. Esei esei ta esei Spring esei summer. ta un esei ta un storia hopi interesante tambe ku mi gusta konta. Lòs, lòs, lòs. Ora mi a kuminsá Caribbean, dos na 2019, awor nos tin kuater aña, bai hasi sinku aña. El a kuminsá full manera un platform di muzik. Anto Caribbean ke men Caribbean Club Bangers. Anto esei ke men kantikanan di club na di Caribbean. Anto e semper e doel ta pa ta un record label pa of un platform, un record label pa trese mas di muzik ei huntu na un platforma ku bo por haya nan tur. I ora ma i nos ta tin e kantika kla di un aña pasá. Mi ta tin nos ta tin e kantika kla ku e gainan di house party, gainan di Kòrsou bibando na Hulanda. E kantika ta ta kla, nos a bai na para otro labels grandi, nan a bisa si ta on pero tardamento, pasobra e no a bira nada. Anto mi di ey ami tin e goal pa bin hasi esaki, dikon mi no ta bai hasi e label ofisial anto drop e kantika komo e prome kantika di e label. Anto esei a pasa na mart ora nos hasi kuater aña ku Cariben. Nos a announce e label, announce e prome track tambe. E tabata e úniko track, pero oki nos tin un track mas ku a kabi sali, ku tambe ta riba e label ei. Dos dia pasá? Sí, pari di dos dia pasá. Hopi last minute, hopi last minute, pero nos a make it happen, last sí. minute ke ta, Ruben. Hopi last minute. Pa kon last minute ke ta, e, e, e kohe dal duro, e kohe dal duro. Sí, sí, E kohe sí. dal duro. Nos a gust'é, ami a gust'é, el a gust'é, nos tur a gust'é, ke men. Let me Hopi los, nice. let me los un rato. Eh, bueno, na, na. Saki Pida sakita. lindo pa bo Di capa di Caribbean, awe sakita Elite Million. Caribbean Zuiver mester tema kinata. Ding dong.